Salam sejahtera, nama saya Veneska Tracy Justinus, memegang nombor matriks PP21103997. Saya akan menerangkan langkah yang pertama, iaitu mendapatkan dan menyimpan data maklumat, iaitu di mana cara-cara mendownload dan install InVivo, khususnya cara-cara untuk mengimport file dan media, dan cara link feature to the text. Untuk langkah yang pertama, yaitu cara-cara kita menginstal InVivo, adalah kita search di Google, yaitu search InVivo. Tekan InVivo download, dan lepas itu tekan yang paling atas, yaitu InVivo download QSR International. Okay. Lepas tu download the latest version of InVivo. Okay, terus tekan try InVivo. Lepas tu turun bawah, kita tekan start trial. Tunggu dia sedang proses. Tekan start trial. Kita pilihlah sesuai dengan window apa yang kita guna. Kalau jenis guna Mac. Kalau guna window trial, guna window trial. So, sedangkan saya guna window trial, jadi saya akan tekan start trial di bagian window trial. Tekan continue. Lepas tu sebab kita hanya guna trial dan tidak perlu bayar apa-apa, tekan continue. Dan akan keluar begini. Ini pilih academic, ini individu, dan pilih negara di manalah yang Anda sedang duduki. Oke, bila semua sudah confirm, tekan confirm trial. Okay, lepas tu confirm nama dia tu, confirm kita punya email. Ini sudah masuk InVivo, kita login. Lepas login, kita akan nampak portal dia macam ni. Lepas tu tekan new project. Project title, bagi nama kamu, saya bagi nama penulisan artikel. Lepas tu file name, saya project title saya akan bagi nama dimensi, akan guna huruf besar, dimensi dan pesan gangguan seksual pelajar universiti. Oke. Lepas itu tekan ni, tekan next. Oke, lepas itu tekan create project. Kita tunggu. Sini kita akan import file tu, file. Oke, drag file yang kamu mau kasih masuk ini. Oke, kasih masuk semua file ni, pergi dalam ni, dan akan open semua, drag semua. Oke,
akan import. Akan proses. Oke, sini saya sudah masukkan semua file yang saya mau, yaitu di sini ada 1, 2, 3, 4 dan 5 file. So, untuk lebih kemas lagi, kita boleh buat create new folder di sini. Oke, tekan ni. Udah, lepas tu kita bagi create kita punya folder tu. Saya akan bagi nama Ashira. Itu file Ashira Muttalib. Oke. Oke, lepas tu kita drag semua ni masuk pergi file tu. Ni masuk ke dalam file ni. Cepat. Oke, depan ni. Oke. File yang kita tadi tu dia sudah masuk dalam file Ashira Muttalib. Oke. Itu saja untuk langkah yang pertama, yaitu cara-cara untuk memuat turun InVivo dan cara-cara untuk login InVivo dan import file masuk ke dalam InVivo ini. Itu daripada saya. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Syafiqah Syahira binti Johannes, memegang metrik BP 211102558. Jadi untuk step yang seterusnya saya akan bagi penerangan tentang coding teks dan image. Tapi dalam kajian kami hanya buat coding teks lah. Coding teks ada 3, yaitu pertama melalui drag and drop, yang kedua melalui right click, dan yang terakhir adalah melalui code panel. So sekarang kita buat dulu lah code di sini. Oke, saya buat code dulu. Right click dekat code di panel hujung ni, itu new code, and then bagi rename dia dimensi lah, dimensi. Oke, di sini sudah kita nampak kode dimensi. Dalam dimensi kami ada 4 tema. Itu saya buka dulu transkrip. Di sini ada transkrip responden. Jadi untuk itu saya buat child code ya. Saya akan highlight daripada transkrip dan coba. Oke, kita letak sinilah child code sudah, dan bagi rename dia perbuatan yang tidak direlakan. So dia akan pergi code selection and then so di bawah dia sini sudah ada di bawah dimensi di sini sudah ada satu tema perbuatan yang tidak direlakan. Oke. Jadi kita pergi ke responden yang kedua untuk ambil satu lagi tema. Oke, untuk tema yang kedua kita ambil dari responden yang kedua, yaitu menyebabkan emosi dan mental saya terganggu. Okay. Kita right click dan pergi code selection, kemudian kita letak bawah dimensi yaitu child code. Kita bagi dia punya nama perbuatan yang mengganggu dan mental
model gitu. And then kita pergi code selection. Okay, sudah ada 2 tema dalam dimensi kami. Oke, seterusnya kita akan pergi ke langkah untuk coding teks dalam tema ni. Oke, saya akan jadi untuk langkah yang pertama kita sudah ada new code kita, dimensi dengan kesan dengan dia punya subtopik gangguan tema-tema ni ada 4 tema dimensi dan juga ada 4 tema kesan. Jadi kita pergi coding punya file dan ada perbualan di sini. Teks perbualan tuh kita masukkan dalam tema-tema inilah yang orang ada sebut. Contoh sini gangguan seksual dari segi lisan, bukan lisan, visual dan perbuatan. Nah, ini merupakan perbualan responden yang menunjukkan itu dimensi ataupun definisi gangguan seksual. Jadi apa yang kita perlu buat hanya highlight and then drag dan kita masukkan kepada dalam sini tema subtopik kita gangguan seksual. Begitu. Itu langkah yang pertama. Untuk langkah yang kedua yaitu right click. Di sini kita just highlight text tuh and then right click, dia akan keluar begini. Kita tekan code selection and then kita buat pergi ke sun and then kita masuk kepada tema trauma lah. Lepas tu code selection and then sudah masuk coded to trauma. Teks ni sudah ada dalam trauma. Itu langkah yang kedua. Ya, bagi step yang ketiga itu code panel, dia lebih kurang semacam right click, tetapi file yang kita guna tuh untuk buat code panel mesti dalam bentuk words ataupun dokumen. Dia tidak boleh buat dalam file PDF. So maafkan atas kekurangan untuk langkah yang ketiga ini akibat daripada tidak dapat buka dokumen dalam in vivo ni. Tapi setakat itu dua langkah tersebut merupakan cara yang sudah saya ajar tadi boleh digunakan, yaitu pertama hanya drag and drop dan yang kedua adalah right click. Sekian daripada saya, kita beralih kepada langkah yang seterusnya. Terima kasih, selamat mencoba. Oke, nama saya Nurul Kam Syafika binti Rosalan alias Surslan. Nomor metrik BP 21110300. Sekarang saya akan tunjukkan bagaimana untuk kita identify tema. So, langkah yang pertama ialah kita akan pilih select semua transkrip yang ada di dalam ni. So, tekan right click dan pilih auto code. So, kita akan pilih identify themes dan klik next. So, sekarang dia akan prepare untuk identify tema kita. Dan sekarang kita akan pilih satu code yang paling banyak digunakan, yaitu seksual. Dan tekan next. Lepas tu kita pilih code sentence. Lepas tu kita tekan next balik. Dan sekarang NVivo akan auto create folder yang bernama auto code themes dan kita akan tekan finish. So sekarang NVivo akan create new auto code themes dan akan display result kita dalam dua jenis bentuk, yaitu dalam bentuk matrix dan juga coding hierarchy. So itu saja untuk identify themes. Sekarang kita akan buat class analysis. First kita pilih
explore dan tekan diagrams. Then kita akan pilih cluster analysis, then pilih codes dan tekan next. Okay, di sini dekat codes ni kita akan select. Okay, first kita akan select top level code. Okay, lepas itu kita tekan OK. Then di cluster ini kita ubah pergi coding similarity. Lepas itu kita tekan finish. So sekarang kita tunggu dia akan tunjukkan clustered by coding similarity. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Ashira binti Mutalib, memegang nombor matriks BP 21100267, akan menerangkan mengenai cara-cara untuk explore diagrams, buat mind maps dengan project maps. So, kita mulakan dengan exploring diagrams. Okay, mula-mula kita pergi coding. Kita tekan coding. Lepas tu and then kita pergi explore, tekan explore. Explore, kita tekan diagram. Lepas tu kita tekan explore diagram. Okay. Kita akan keluar begini. Jadi kita tekan yang ni. Kita explore. Kita pilih kita punya satu coding. Jadi kita tekan explore. Diagram tu dia akan timbul macam ni. Dia akan timbul banyak. Jadi kita akan dapat info-info coding ni melalui file-file yang kita sudah drag ke dalam coding ni tadi lah, yang seperti diterangkan oleh kawan-kawan saya di depan tadi. Jadi itu adalah cara-cara untuk explore diagram tu. Selain tu, kita boleh juga guna untuk coding yang lain seperti ini. Jadi cara dia tetap sama, tekan explore, kita tekan diagram dan juga explore diagram. Okay, kita tunggu kejap. Nah, dia akan timbul di mana file yang kita attach tadi, di mana kita drag. Okey, itu untuk explore diagram. Seterusnya saya akan tunjukkan pula cara-cara untuk membuat project maps. Di mana kita boleh pergi dekat bawah tu, kita pergi tekan visualization, kita tekan maps, kita pergi explore juga tadi. Kita pergi explore. Kita tekan maps. Lepas tu kita akan pilih, kita akan buat project map. Jadi kita akan tekan project map. Dan kita akan rename lah. Kita bagi tahu nama kita punya project name tu. Project map tu, iaitu dimensi dan kesan gangguan seksual. Enter. Jadi ini adalah kita punya file untuk kita buat project map lah. Jadi macam mana kita mau drag dia di dalam, kita pergi buka coding. Jadi kita masukkan ke dalam box ni. Kita drag dia ke dalam. Macam tu. Kita tunggu sekejap. Okey, dia sudah ada tajuk dia di depan. Dan cara-cara mengkasih anak-anak dia pula adalah dengan kita boleh masukkan satu-satu. Betul. Okey. Oops, sorry.
Okay, kita boleh masukkan dia ke sini. Jadi dia akan jadi macam tu. Dan yang ini pun sama juga. Boleh masukkan ke drag sejak di sini. Jadi bolehlah sudah kita jadi kita boleh susun kita punya project map ni cantik-cantik macam tu. Di sini, di layout dia tu. Kita boleh pilih lah mana satu susunan yang cantik. Jadi dia boleh jadi susunan yang kemas macam ni. Itu adalah untuk project map. Seterusnya untuk mind map pula ialah step yang sama. Kita pergi explore. Kita tekan explore. Dan kita pergi maps. Kita tekan mind map. Okay, dari sini kita boleh rename lah sekali lagi macam project map tadi. Kita boleh letak dimensi dan kesan gangguan seksual pelajar university. Okay, then dia akan timbul macam ni. So kita boleh letaklah dimensi. Kita boleh create kita punya mind map di sini. Dimensi gangguan seksual. Jadi kita boleh masukkan data-data daripada coding kita ni ke dalam mind map kita lah. Jadi dia ada pilihan juga untuk pilih map mana yang kita mau. Kita boleh pilih macam ni, ada banyak pilihan. Dan juga kita boleh floating idea lah, kita boleh tambah apa-apa yang kita mau letak tu, seperti isi-isi kandungan dalam dimensi tu, isi-isi kandungan dalam kesan, takut, kemurungan, trauma, kita boleh letak dalam bentuk mind map macam ni. Jadi kita boleh letak perbuatan yang mengganggu emosi, kesan, takut dan kemurungan. Jadi itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.